Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel Tanpa Obat. Nah, Tanpa Obat kali ini mempunyai resep bagaimana cara menghilangkan dahak atau membantu mengeluarkan dahak ya teman-teman. Perlu kita ketahui, dahak yang sangat mengganjal apabila kita diamkan itu sangat berbahaya dan bisa memicu timbulnya sakit tenggorokan hingga batuk. Nah, tapi jangan khawatir teman-teman, apabila Anda mempunyai gejala tersebut, Tanpa Obat di sini sudah menyediakan tipsnya bagaimana cara menghilangkan dahak tersebut. Caranya cukup mudah teman-teman. Tanpa Obat sudah menyediakan dua bahan saja, yaitu 1 sendok garam dapur dan 1 gelas air hangat ya teman-teman. Nah, bagaimana caranya? Gampang sekali, yaitu kita cukup kombinasikan saja menjadi satu ya. Tapi sebelum memulai ke prakteknya, Tanpa Obat memohon dukungannya kepada teman semua yang super hebat di sini untuk menekan tombol like dan subscribe dan mensupport channel ini supaya channel ini dapat berkembang dan saya lebih semangat memberikan tips kesehatan lainnya ya teman-teman. Terima kasih. Pertama-tama kita memulainya dengan menuangkan semua garam dapur di sini ya teman-teman ya. Kita tinggal menuangkan saja garam dapur seperti ini. Nah, tinggal kita aduk ya teman-teman ya. Kita aduk hingga merata campurannya. Oke teman-teman, apabila kita sudah merasa campuran ini sudah menyatu, kemudian kita tinggal menggunakannya saja. Bagaimana caranya? Kita hanya tinggal mengkumurkan saja bahan ini setiap pagi dan sore hari ya. Dan apabila dahak Anda tentu akan keluar. Tanpa Obat sudah menggunakannya apabila Tanpa Obat merasa sakit tenggorokan dan ingin mengeluarkan dahak. Nah, jadi teman-teman tidak perlu khawatir apakah ini ada efek sampingnya. Saya jawab tidak, karena bahan-bahan ini cukup alami ya, sangat alami sekali. Dan bagi Anda yang ingin bertanya mengenai seputar kesehatan, bisa komen di kolom komentar di bawah ini ya teman-teman. Nanti Tanpa Obat akan menjawabnya. Dan apabila ada request dari teman-teman untuk mengatasi gejala penyakit apapun, bisa bertanya atau merequest di kolom komentar di bawah ini. Nah, oke teman-teman, terima kasih atas perhatiannya. Tanpa Obat memohon pamit dan undur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.